Kuvayo igice ca 10. Farawo asubira kugagwa. Uhoraho abarira Mose ati: "Je kwa Farawo, kuko nkomantaje umutima wiwe n'iy'abantu biwe, kugira ngo nerekanire ibimenyetso vyanje hagati muri bo, no kugira ngo nawe uze udondere umwana wawe n'umwuzukuru wawe ukuntu namaramaje Abanyegiputa n'ibimenyetso vyanje nakoreye hagati muri bo, mumenye yuko ndi Uhoraho." Mose na Aroni baja kwa Farawo, baramubwira bati: "Uku niko Uhoraho Imana y'Abaheburayo agize ngo: Uzogeza ryari kwanka kwicisha bugufi imbere yiwe, ngo reka abantu biwe bagende bamusabe? Ngo naho niwanka kubarekura, ejo ngo azorekura inzige zihere ku rubibe rwawe zizimanganye igihugu, umuntu ntashobore kubona hasi. Zizorya ivyasigaye vyakize ivyo rwa rubura rwabasigarije, zirye n'igiti canyu cose cameze ku gahinga. Zizokuzura ingoro zawe n'inzu z'abanyarugo bawe bose n'iz'Abanyegiputa bose, izo ba so na ba sokuru batigeze kubona uhereye igihe babereyeho ukageza n'ubu." Nuko Mose arahindukira ava imbere ya Farawo. Maze abantu ba Farawo baramubaza bati: "Mbega uriya azogeza ryari kutubera icago? Reka abo bantu bagende baje gusaba Uhoraho Imana yabo. Aho nturabona ko Egiputa hapfuye?" Bagarura Mose na Aroni kuri Farawo. Arababwira ati: "Nimugende muje gusaba Uhoraho Imana yanyu, ariko abazogenda na baki na baki." Mose aramwishura ati: "Tuzojana n'abana n'abatama n'abahungu bacu n'abakobwa, mbere n'imikuku yacu n'amasho tuzobijana, kuko dukwiye kugirira Uhoraho umunsi mukuru." Arabishura ati: "Yemwe gaye, Uhoraho abane namwe, nkabarekura ngo mujane n'abana banyu. Nimwiyubare, kuko ivyo mugabiye ari bibi. Ivyo ntibishoboka. Mwebwe abagabo nimugende muje gusaba Uhoraho, kuko arico murondera." Babirukana imbere ya Farawo. Icago ca munani, hatera inzige. Maze Uhoraho abarira Mose ati: "Ramvura ukuboko kwawe hejuru y'igihugu ca Egiputa, haze inzige zize mu gihugu ca Egiputa, zirye icameze cose mu gihugu, mbere ivyo rwa rubura rwasize vyose." Mose atunga ya nkoni yiwe hejuru y'igihugu ca Egiputa. Uhoraho azana umuyaga muri ico gihugu uvuye iburasirazuba, wiriza umunsi ukesha ijoro. Bukeye uwo muyaga uvuye iburasirazuba uzana inzige, zirasenyuka ziza mu gihugu ca Egiputa hose, zigwa ku gihugu iyo kiva kikagera. Zari icago gikomeye cane. Uhereye kera hose ntihigeze kubaho inzige nk'izo, kandi ntihazokwongera kuboneka izingana nazo. Zizimanganya igihugu cose, bituma igihugu gicura umwiza. Zirya icameze cose mu gihugu n'ivyamye ku biti vyose, ivyo rwa rubura rwashigaje. Mu gihugu cose ca Egiputa ntihasigara ikintu na kimwe gitotahaye, naho coba igiti canke ikindi cose cameze ku gahinga. Farawo niko guhamagaza Mose na Aroni vuba, arababarira ati: "Nacumuye ku Uhoraho Imana yanyu no kuri mwebwe. Rero ndakwinginze, icaha canje ukimparire iri rimwe gusa. Munyingingire Uhoraho Imana yanyu ankureko uru rupfu iri rimwe gusa." Nuko Mose arasohoka ava imbere ya Farawo, atakambira Uhoraho. Uhoraho ahindura umuyaga uva iburasirazuba w'igihuhuta gikomeye cane, utwara za nzige uzisubiza mu Kiyaga Gitukura, ntihasigara na rumwe mu gihugu ca Egiputa. Yamara Uhoraho akomantaza umutima wa Farawo, ntiyarekura Abisirayeli ngo bagende. Icago ca cenda, hacura umwiza. Uhoraho abarira Mose ati: "Tunga ukuboko kwawe mw'ijuru, umwiza ucure mu gihugu ca Egiputa, umwiza umeze nk'ikintu cokabakabwa." Mose atunga ukuboko mw'ijuru, umwiza w'umuzitanya ucura mu gihugu cose ca Egiputa umara gatatu. Ntihagira ubona uwundi canke ngo hagire uhaguruka ngo ave ahari, bimara gatatu. Ariko mu mazu y'Abisirayeli bose ho harabona. Farawo ahamagaza Mose, aramubarira ati: "Nuko nimugende muje gusaba Uhoraho Imana Uhoraho, nuko nimugende muje gusaba Uhoraho n'abana banyu nabo mubajane, mugabo imikuku yanyu n'amasho yanyu vyo bisigare." Mose aramwishura ati: "Ukwiye no kutwemerera ibyo tuzokuramwo ibimazi vyo gushikana n'ivyo kwosa, ngo tubone guha Uhoraho Imana yacu ibimazi. Itunga ryacu rikwiye kujana natwe, ntihazosigara n'urwara, kuko ari ryo dukwiye kuzokwabiramwo ivyo guhereza Uhoraho Imana yacu. Kandi ntituzi ivyo tuzohereza Uhoraho uko bingana tutarashikayo." Ariko Uhoraho akomantaza umutima wa Farawo, ntiyemera kubarekura ngo bagende. Farawo abarira Mose ati: "Mva iruhande, uzira akazira, ntuze wongere kungaruka mu maso, kuko umunsi uzosubira kungaruka mu maso uzopfa." Mose aramwishura ati: "Uvuze ko sinzosubira kugaruka mu maso, sinzosubira kukugaruka mu maso ukundi."